oˇ hk'awꞈ nawˉ oˇ paˆ chi k'ai sheˍ oˇ ve yoˬ. Meh htaꞈ oˇ paˆ chi k'ai sheˍ oˇ paˆ oˇ paˆ. Awˬ hk'aw lo le, bon yehˬ suhˉ tcuh a peuˬ leh awˬ cawˇ chehˇ ve meh. Oˇ paˆ k'o oˇ paˆ k'ai chehˇ ve. Laˇ huˍ sehˉ leh, Laˇ huˍ sehˉ leh awˬ moˍ. G'a tuˬ ve yoˬ, g'a tuˬ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ hpui lawˇ le le. Chaw kaꞈ, chaw kaꞈ, chaw kaꞈ, chaw kaꞈ la, chaw kaꞈ la yaˇ paˍ. Chaw, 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 chi hk'aˇ lo la chi teˇ hk'aˇ, awˬ chi piˇ htawˇ jiˇ jiˇ piˇ a loˬ. Chaw kaꞈ, chaw kaꞈ, chaw kaꞈ, chaw kaꞈ. A ca chi, a ca chi, a ca chi piˇ. Awˬ chi chi a, chi ma teˇ chi piˇ a cawˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ chi yuˬ piˇ. A chi a nyi nawˬ nyi awˬ chi chi laˇ hk'a peu-eˬ. Awˬ chi chi laˇ k'oˆ ma. Bon yehˬ hk'aw le, bon yehˬ hk'aw awˬ ha htawnˍ chehˇ ve bon yehˬ kaꞈ, bon yehˬ daꞈ jaˇ law le. Teˇ maˬ nuˬ laˇ ceuˬ caˍ awˬ ceˇ. Ceˇ haiˉ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve, ceˇ haiˉ ve awˬ hk'aw chehˇ a ve. Bon yehˬ daꞈ jaˇ le, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ laˬ ve saˍ laˍ teˇ moˍ ceˇ le. Cawˬ saˍ laˍ aˉ poꞈ nyi ve awˬ saˍ laˍ ma, aˉ poꞈ faiˇ ve awˬ saˍ laˍ lonˉ daꞈ ve le. View daꞈ jaˇ law. Bon yehˬ chi awˬ hk'aw peu ehˉ hk'oˆ chehˇ a ve law mehˍ le, view daꞈ jaˇ. Hk'aw peu ehˉ hk'oˆ chehˇ a ve law, view daꞈ jaˇ. Oˇ cawˇ hpyawˬ kaꞈ taˆ kuiˬ cawˬ law maˬ. Le, view daꞈ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ naˆ leh shu maˇ mawˬ le naˉ shu maˇ. View daꞈ jaˇ. Aˉ poꞈ faiˇ ve awˬ moˍ cawˇ. Maˇ g'a heꞈ ve ngaˬ kaꞈ, ngaˬ kaꞈ maˇ nyi laˇ ve yawˇ hui. Chaw paˆ, chaw paˆ, chi chaw paˆ laˬ, chaw paˆ. Awˬ chi maˇ g'a ve cawˬ neˇ laˬ. Chaw, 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 chi teˇ maˬ. Chaw laˇ, chaw lo laˇ ceh chi teˇ puiˉ jaˇ law. Aˬ maˇ aˬ maˇ cawˬ le naˍ, oˇ vaꞈ kuiˬ g'awˇ law mehˍ, haˉ moˍ law mehˍ. Chaw paˆ k'awꞈ k'ai, chaw paˆ k'awꞈ k'ai, nyi teˇ kaꞈ ve law. Oˇ yoˬ law. G'a shaˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ law mehˍ le. Chi ma teˇ puiˉ leh ngaˬ yehˬ maˇ te ve yoˬ. Chi caꞈ nawˉ awˬ naˆ tawˆ e ve law mehˍ le. Teˇ hkui a ciˉ law laˇ sheˍ laˇ. A ciˉ law laˇ sheˍ laˬ ve laˬ ve yoˬ. Awˬ chi chaw paˆ laˬ mehˍ, chaw paˆ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a sheˍ laˇ. Chaw hk'awꞈ nawˉ laˬ, hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ nawˉ. Chaw aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ hk'aˇ laˬ, aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ hk'aˇ. Aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ hk'aˇ laˬ, aˉ k'aꞈ yehˬ teˇ hk'aˇ chaw. Chaw mawˬ k'aw taˇ k'o teˇ puiˉ jaˇ law, chaw piˇ laˇ sheˍ. Teˇ chehˇ k'o maˇ teˇ naˍ maˇ shawˍ. Chaw laˬ, chaw laˬ, chaw laˬ. Nawˬ kaꞈ mui k'o hk'aˬ laˇ hk'aˬ laˇ teˇ mui leh k'o cawˇ mui laˇ ve leh. Chaw, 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 yaˇ miˇ oˬ. Awˬ chi kaꞈ pawˆ peuˬ lo k'oˆ ma chaw. สวัสดีค่ะ Oˇ, chaw k'o, mvuhˇ hk'aw chehˇ a ve law. Le bon yehˬ, bon yehˬ daꞈ jaˇ law. Chaw ngaˬ nyi laˬ chi a nyi k'oˆ ve, chaw ngaˬ hkawˇ na k'oˆ ve ma. Chaw ceˇ haˉ ve, iˉ maˬ liꞈ laˇ ceˇ caꞈ awˬ bon yehˬ suhˉ tcuh ve ceˇ, bon yehˬ suhˉ taˆ ve naˉ. Chaw ceˇ ve yaꞈ nyi. Awˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. View daꞈ jaˇ law view. Awˬ caˇ chehˇ ve Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ ceˇ caoˬ ceˇ le, ceˇ caoˬ tuˉ k'awꞈ piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ suhˉ, bon yehˬ suhˉ taˆ ve le yaꞈ nyi. Suhˉ taˆ ve ceˇ. Hto maˇ jaˇ. Le, awˬ yaˇ kaꞈ maˍ laˇ shaˍ. Chaw maˇ jaˇ le le, chaw maˇ jaˇ. จะไปกินที่ไหน ฮะ กองหน้า Le บรรยากาศ le. Heh nawˉ k'awꞈ ka la g'awˇ suh jaˇ. Le, chaw paˇ chehˇ heˆ mawˇ teˇ hk'e maˍ piˇ heˆ k'oˆ ma. Le awˬ caˇ chehˇ ve heh chaw kaˇ heˆ ngaˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, sha g'uˇ awˬ caˇ htaˇ gaˬ mehˍ le. Chaw kaˇ hk'a ka le ceˇ, nawˬ cawˇ kawˇ taˇ k'oˆ. Kawˇ k'awꞈ hoˆ e la le. Yaꞈ nyi hk'aˬ chehˇ a ve naˉ. Yaꞈ nyi hk'e ceˇ hehˇ chehˇ a ve mehˍ le, ceˇ hehˇ awˬ. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ ceˇ caoˬ k'oˆ ve le. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ ceˇ caoˬ, Saˍ lonˉ Daˍviˆ le, Saˍ lonˉ Daˍviˆ ve ceˇ caoˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui yaꞈ nyi bon yehˬ suhˉ tcuh a ve le, bon yehˬ suhˉ tcuh a ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'e g'a ga ha lehˬ la ve yoˬ le. Teˇ hkui awˬ hk'e ha lehˬ ve awˬ yanˇ mehˍ le. Ha lehˬ ve, co ha hpawˇ caˇ tuˬ kaꞈ caˇ leh teˇ pawˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ chehˇ ve, ceˇ hehˇ lo mehˍ le, ceˇ hehˇ lo. Ceˇ hehˇ บ้านดอย teˇ tawˆ yoˬ le, บ้านดอย teˇ tawˆ le. Teˇ tawˆ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chaw teˇ k'o maˇ law, hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ le nyi nyi le, mehˍ le. บรรยากาศ daꞈ. บรรยากาศ daꞈ jaˇ le. บรรยากาศ daꞈ jaˇ. Awˬ caˇ ngaˬ hui maˬ ha htawnˍ chehˇ ve, nawˬ hui awˬ ha htawnˍ maˍ laˇ ve, nawˬ hui maˇ mawˬ la dawˇ leh le. Awˬ ha maˇ gaˬ la kaꞈ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh awˬ ha htawnˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. A sheh teˇ pawˆ, yaꞈ shawˉ chi awˬ hk'e liꞈ hkawˇ g'a hpawˇ laˬ te leh battery teˇ pawˆ ponˬ ve le. Battery teˇ pawˆ ponˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ chaˇ leh, teˇ pawˆ hk'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'e view daꞈ jaˇ mehˍ le, จุ่มผิด taˆ la. Hk'e nu ma tcuh ve hk'e kaꞈ hk'e nu kaꞈ hk'e le view, view maˍ laˇ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ceˇ haiˉ view awˬ maˇ vuiˇ law mehˍ le. บ้านดอย บรรยากาศ daꞈ jaˇ yoˬ le. Haˉ te la hawˉ jaˇ. Le, saˍ cehˬ hkawˇ bon maˇ laˬ heˍ leh, จุ่มผิด maˍ laˇ te leh. เร็วๆ หน่อยค่ะ สำหรับจะเข้าโบ Kaꞈ la g'awˇ suhˍ jaˇ. Ngaˇ shaˍ ceˇ, ngaˇ shaˍ, ngaˇ shaˍ, oˇ paˇ teˇ moˍ maˇ g'a caˇ heˍ ve law mehˍ, oˇ bon yehˬ tawˇ ve shaˍ laꞈ teˇ g'uiˬ. กล้องหน้าพ่อ Oˇ ve teˇ maˬ k'o a ciˉ awˬ chiˇ keu paˍ keu maˇ g'aˇ ve law k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh nyiˇ maˬ tiˉ cawˬ leh, tawˇ pa nyi oˇ maˬ cawˬ htaˇ k'o teˇ k'o taˇ la naˍ shoˍ. อ้าว เดี๋ยวทำไมเป็นกล้องนี้หมด Now we want fish. Okay. Chi awˬ hk'e awˬ ha nyi guiˇ kuiˬ te law le chaw. Ngaˇ shaˍ, ngaˇ shaˍ, ngaˇ shaˍ loˍ ve teˇ ngaˇ shaˍ. Okay, we want fish. Laˬ ve, laˬ ve. Mehˍ le. A lo บรรยากาศ teˇ hk'a dehꞈ yoˬ le. Shawˉ hk'e coˇ pawˆ kaˇ dehꞈ k'oˆ la le cawˬ ve, bon yehˬ oˇ ve laˇ hk'a nawˉ e k'awꞈ. Chi mehˍ le บรรยากาศ daꞈ jaˇ law shawˍ mvuhˇ hpiˇ a. Chi awˬ hk'e hoˆ ve yoˬ le. K'awꞈ k'awꞈ caˇ chehˇ ve le. shaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ cawˬ paˉ laˇ heˆ. Hk'e ceh yoˬ mehˍ, hk'e ceh maˍ laˇ yoˬ mehˍ le, ngaˬ hui maˇ kaꞈ awˬ ca nyi caˇ haˍ mvuhˇ shawˉ awˬ, awˬ caˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la cawˇ la mvuhˇ yaˇ k'awꞈ suhˍ cawˇ leh le. Hk'e ceh mehˍ, awˬ bon jaˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ.